غادي باش نيطوايو لو كيتشان. دونك غادي خاصني نديمونتي لو كاش بينيون داتاك هذا باش نيطوايي، باسكو هذا اللي يرفد بزاف الجلاخ ومن بعد افورس اونطامي لك فلاشين ومن بعد يولي يقطر لك على البيلاتيرال وكاع. دونك واحد طون زون طون تولي 3000 4000 5000 كيلومتر ولا شاك فيدونج كيما حنا 6000 تولي 6000 انا نيطواييه. سا بارمي طول في لا لونجيفيتي تاع الموتو تاعك. دونك انا جو فير ici. فغا اتونسيون دايما يطيح لكم. هذا هو اللي يحكم الكابلات. فوالا ça et voilà. ها هو الداخل. فاتونسيون كان هنا حديده وفوا اتونسيون هادو باش ما يطيحولكمش. دونك هادو جو في لي نيطواي ابخي نيطوايي ابار. جو في ميتر سور لو كوتي. شوف هنا ها هو لوبينيون داتاك. Ça permet de vérifier que tout est bon. Sachant que la chaîne Kitchen بدلتو ça fait environ 10 000 km environ بلي بدلتها. On a toujours en bon état, c'est propre. Donc غادي نيطوايي كاع هاد لاكراس اللي هنا نيطوايها. Donc soit avec du W40 nettoyant chaîne, soit بالغازوال. Ça il faut tout de suite rapidement واحد يعاود ينقي باسكو هنا عندك لي جوان والمازوت ياكلهم لي ابرازيف. دونك قعدوا معايا. دونك هنا غادي نستعمل دو نيطويون شين. غادي نميتر ici نخليه اجير تاني هنا. je vais laisser agir quelques minutes et هنا دروك غادي نركب لو ريزيرفوار تاعي كاع الكاريناج تاعي باش كي نيطواي ندير ديريكتوم نديرها ولا لافاج نيطوايها. دونك خليه جو ليسي البرودوي اجير. غادي نروح نيطواي les étriers de frein تاعي avec je vais utiliser une petite brosse et de nettoyant pour frein. هذا nettoyant frein l'avantage تاعه c'est qu'il chasse il sèche rapidement, il sèche rapidement ماشي كيما nettoyant normal. Donc vraiment ils sont bien. Bon, c'est un nettoyage. بعد زدنا الماء والصابون كي ندير نغسلها في اللافاج. مي كومام هادي تقلع كاع لاكراس اللي ما يقلعهاش الصابون ما يقلعهاش يجي بسم الله. شوفوا بلي تنشف غابيدمون.
des endroits inaccessibles. فوالا بقى من بعد نزيد كي نروح نغسل لا موطو، كي نكمل نغسل لا موطو نزيد كي نكمل نزيد نعطيهم ان ديرني بوغ نيليميني كاع هذيك لي كوت لا دو و ايفيتي لا كوريزيون. دونك جو في فيغ لا ميم شوز من هيه. دونك فوالا هذاك ها هو البرودوي. Il y a d'autres produits mais كيما قال انا je suis satisfait من W40. Donc je vais faire l'autre côté. Donc voilà, on a nettoyé le cache-pignon d'attaque. Voilà, elle est très propre. Donc باقي nettoyer le couvercle de chaîne. وعديت برودوي في السلسلة. Donc باقي لي نركب الكاريناج كاش فلون كوش ونغسل لا موطو. Et je reviendrai après. نعاود نكمل la chaîne avec le produit de nettoyage final et graissage de chaîne. Donc voilà. À tout à l'heure. Voilà. راني remonté de couche. باقي لي نزيد غير السياج ونونطامي لو لافاج. Vous remarquerez بلي الكاش بينيون داتاك ما رديتوش حتى نغسل لا موطو هذاك ردو باسكو باغي نيطواي تما ونشفوه بالنشفه ثاني بالكمبريسور. Donc il me reste plus qu'à laver la moto. Donc et pouvoir adresser la batterie et faire un démarrage de test pour vérifier que tout va bien. Donc voilà. Donc boucher. Je vais boucher les échappements باش ما يدخلهمش الماء et cacher un petit peu les trucs fragiles. Donc, je vais m'aider. Le sachet. Okay. D'accord, باش نديرو l'échappement تاعي. باش ما يدخلهمش الماء. دونك فوالا باقي لي دروك لو نيتواياج نبلع تو سكي ساكوش. ثاني دوك نغطي لا ساكوش هادي. دونك فوالا on se revoit tout à l'heure باش à tout de suite après le lavage باش تشوف لو نيتواياج تاع لاشين. دونك فوالا راني غسلتها je suis en train de la sécher. Donc voilà.
فوالا انا كملنا لا موتو دونك باقي لنا لي نيتواياج فينال اي غريساج تاع لاشين اي فيرميتور تاع لو بلوك اون اورا تيرميني لا موتو. دونك انا نستعمل ديجا توجور ندير ان بتي كارطون ولا ندير ان مورسو دو بوا بور باش ما نمسخش الاخر. و جماد نورمالمون ندير بتيت بروس كان سور لو مارشي دي بروس سبيسيفيك بور موتو. انا بلومبي فوالا جوتيليز دو بروس ا دون que je mets à بعض. Ça me permet de les mettre ici, d'avoir un petit nettoyage rapide pour les brosser en même temps. Donc voilà, nous avons toujours le WK à l'entrée là. Donc je mets sur la surface ça. Après نروح بعد les brosses هادو. لاشين ديجا راها تخي نيطوايي تقدر تقول. فوالا نزيد لها فوالا فوالا et je finalise avec un chiffon. Avec un chiffon pour nettoyer ونكمل النيطواياج تاعي. كي نكمل لابارسا تاعي عندي هنا البان دو روبير تاعي ونزيد ندور لاشين حتى البان روبير تاعي لحد هنا. اي جو ريفي لا ميم شوز. ماغري شوف ماغري نويتها نقيتها بالماء ومازال اللي ديكولاس هنا. جو ترمي النيطواياج تاعي. يلا نتاعب نحكم لو دوزيام اوبير هاك هنا اي غبلوط لا ميم شوز. هذا سيت ان نيطواياج بقى لي بعد الغيساج. هنا نعاود نحكم الطونطي نحك هنا هنا
ce que tu vois déjà la différence. Alors le point. Il est nettoyé ou il n'est pas encore nettoyé. Et voilà. Voilà. Donc ma chaîne, elle est toute propre. Je vais pincer notre chiffon. Cache. Je fais le produit là. J'ai mis trois. Les pignons. Alors attention là. En nettoyant, ما تغلطش في le sens. Sinon, هتقطع لك صباعك. قعدوا معايا نزيد نكمل ونوريكم لو ريزلتا فينال. دونك فوالا نشوف لاشين كوم elle est propre, le plateau, pignon d'attaque, toute la chaîne est propre. Donc je vais encore la laisser sécher une demi-heure et من بعد غادي نغريسيها avec la graisse chaîne et la moteur sera terminée. غادي نرد البينيون داتاك نعطي شويه لا كراشان ونرد البينيون داتاك ومن بعد نغريسي لا سانونتيير. La torsion elle est bonne, je l'ai vérifié, pas la peine de toucher. Donc voilà, à tout de suite. Donc maintenant on va lubrifier la chaîne, Donc comme vous avez remarqué, je remets des gants parce que le lubrifiant est dégueulasse. C'est très difficile. Donc je vais toujours à l'intérieur de la chaîne. Et le même procédé, on fait ça section par section. La chaîne complètement. Voilà. Et voilà. Donc, la moto est terminée. Tout ce travail-là m'a pris une journée entière. 10 heures. Voilà, presque 18 heures de work. Voilà. On a fini. Propre. Prête à être pour d'autres aventures. Donc j'espère que la vidéo vous a plu. Voilà comment entretenir sa moto. Voilà que ça a pris du temps. Quand on est passionné, je crois qu'il faut prendre le temps de bichonner sa brelle. Donc voilà, s'il y a des questions, ou des commentaires, ou des trucs ainsi, ou des trucs mettez-vous sur les commentaires. N'oubliez pas de partager, pouce bleu et
n'oubliez pas هذيك l'horloge باش كي يجيكم d'autres vidéos يجيكم la petite notification. يعطيكم الصحة et à la prochaine pour une autre émission de HM Customs.